Avannaata Qimussersua 2016-ip tungaanut qimmit nappaataat nalornartorsiortitsilertarsimagaluartoq aaqqissuussaq iluatsilluarpoq. KNQK-llu siulittaasua oqilisimaarpoq. Piareersaatit aaqqissuinerlu tassa pisussamik siunnersorput aamma qimmit napparsimasortarneq taanna nuannaarutigaarput. Inuugujoq, sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq kinalu Avannaata Qimussersuanngorsimanersoq pillugu kingusinnerusukkut paasissutissiissalluta aallartippugut, isiginnaarluarisi. Siullermilli aamma sapaatip akunnerata naanerani pisimasumut immikkuullarissumut. Sisimiuni Arctic Circle Race ulluni pingasuni iluatsilluartumik ingerlanneqareerluni ippassaq naammassilluarneqarpoq. Malittarineqarluarlunilu peqataangaartoq kunngissaq Frederik apuukkami tikilluaqquneqarluaqaaq. Ullut siulliit marluk silagissorsuugami arfininngormat tammaarsimaarfimmi nuannisartunnguaqarpoq. Seqinnarissuaq anoreqarpiaraani issilaannguartut atoruminaqaaq, arpaqataasullu tikikkaangamik qiimmassarneqarluartarput, Eerillu aatsaat peqataavoq. Sakkortunaaqaaq. Kisianni ajorinngilara ingerlanera. Isumaqarlunga sukkanerulaarsinnaallunga kisianni sakkortunaaqaaq. Arnani ajugaasup unammillertinik qaninneq Uiloq Slettemark ullormi siullermi apuuteqatigisimavaa ullulli aappaani katanniarsarisimallugu. Ulloq aappassaani nukittunerusarama, aallaqqaammut aallarsarama qimanniarsaralugu taava suli apuutinngilaq. Kinguninnguali Uiloq apuuppoq. I dag var hun stærkere end mig. Ullumikkut uanniit nukittuneroqaaq, ajunngeqaaq, sisoraatilulaarama ikkusimanerluttaramik, taamaammat unnugu sisoraatikka suliarilaartariaqassavakka, Uiloq Slettemark oqarpoq. Ilai orlulaartarsimagaluarlutik ajoratik apuuttarput. Torrortussaq majoriatigut sisugama illernaasartaatigut orlugama snescooterip aqqutaani ikkuttoorlunga. Kisianni qujanartumik sisuinnaavillunga nulunni tukkama ajunngilaq. Sinneratigut ajunngivippoq. 160 kilometerimut peqataagaluartut ilaat ullup aappassaaneernermi 100 kilometerimut nuussimapput. Naannerulaaraluartut kisianni allanngunngillat qummukajaat, taakkua assorujorujussuaq ippassaq qilusoortarninnut, aamma ullumikkut qilusoortarninnut takupput. Taanna ilungersorujorujussuuvoq. Taamaallaat iluaqutigisarparput ammukajaakkuaraangatta qaangeраасaratta. Taava kisianni qummut ajorpoq. Det var en hård begyndelse. Aallartinneq sakkortuvoq, apuuffissarli angugaanni nuannerluinnartumik nuannaarnaqaaq oqiliallannarlunilu, kronprins Frederik oqarpoq. Og lettelse, ikke? Aaqqissuussarlu pillugu oqarluni. Jeg er dybt imponeret over, hvor godt og organiseret det er, og Assorsuaq ajasoorutigaara pitsaalluinnartumik ataqatigiissaarluakkamillu suliaammat nuannisartoqarluarlunilu. Ikiuuttut nuannisarneri qiimmassaasut, isumaqarpungalu assorsuaq tulluusimaarutissaasoq. Det vil jeg sige tillykke til Sisimiut. Sisimiut pilluaqqorusuppakka ikiuuttullu tamaasa. Fantastisk support. Aperaarpullu Arctic Circle Race-imut ilaaqqikkumaarnersoq. Ja. Lad os se. Man ved aldrig. Nalunarpoq, massakkut nuannerluinnartumik ingerlaarfiuvoq. Isikkat aamma ajutoorsinnaapput, takivormi qaangerniagassaallunilu. Sungiusarsimanissaq pisariaqarpoq. Taamak oqartariaqarpunga, taamaanngippammi ajortorujussuusinnaavoq. Kronprins Frederik ippassaq apuummat tikilluaqquneqarluaqaaq. Ullullu pingasut ingerlaneranni akunnerit 16-it, minutsit qulingiluat, sekundillu 17-it Sisimiut timaatungaanni ingerlaarsimavoq. Taamaalillunilu 160 kilometerimut unammisuni normu 52-iulluni. Niviaq Chemnitz Berthelsen arnani ajugaavoq angutinilu Martin Møller ajugaalluni. Arnani angutinilu normu to-nngorlutillu tre-nngortut aamma nunatsinneersuupput. Peqataasullu apuulluarsimanerannik tamaasa pilluaqquagut. Angajoqqaat aalakoortut, nakuusernerit, kinguaassiuutitigullu atornerluinerit nunatsinni peroriartornermi ukiut qulikkaanni meeqqat amerlasuut nalaattarsimasaat misissuiffigineqarput. Kalaallit Nunaanni innuttaasut peqqissusaannik misissuisitsineq 2014-imi kisitsisit isigissagaanni ajornartorsiutit appariartupiloorsimanngikkaluartut ilisimatusaqataasoq siunissamut isumalluarpoq. Innuttaasut peqqissusaannik misissuititsinermi peqataasut pingasuugaangata marluk meeraanermi angerlarsimaffimmi imigassamik atuiffiusumi nakuuserfiusumiluunniit peroriartorput kinguaassiuutitigulluunniit atornerlunneqarsimallutik. Det, der er udfordringen, det er, at når vi som forskere holder øje med området, Naak ilisimatuussutsikkut sammisamut alaatsinaakkaluarluta unammillernartoqartarpoq. Assersuutigalugu meeqqat siusissukkut iliuuseqarnermi allatigullu arlalinni pisortanit suliniutigineqartunit ikiorserneqartut aatsaat ukiut 15-it qulillu qaangiuppata innuttaasunik misissuititsinermut peqataajumaarmata. Imigassap ajornartorsiutaanera meeraanermi nakuusernerit imaluunniit kinguaassiuutitigut innarligaaneq ukioqatigiiaat ukioq inunngorfiat tunngavigalugu eqqugaasut procentinngorlugit uani titartaganngorlugu takutinneqarpoq. Ajornartorsiut 1934-miit 1980-imut qaffakkiartuinnavippoq. 1980-ikkunniit 1990-ikkunnut appariartulaarluni. Pisortanilli meeqqanut, ilaqutariinnut naartusunullu suliniutaat, tassa siusissukkut iliuuseqarnermik taaneqartartut iluaqutaanerat ilisimatuumit qularineqanngilaq. Taamaammallu ajornartorsiutip appariartornera siunissami annerussasoq ilisimatuumit naatsorsuutigineqarpoq. Så jeg tror helt klart, at tidlig indsats allerede er med til at knække kurven og også vil være det fremover. Isumaqarluinnarpunga siusissukkut iliuuseqartarnerit sunniuteqareersimasut siunissamilu sunniuteqassasut. Suliniutit allat aamma ilanngullugit suliniutilli sunniutai ilisimatuussutsikkut aatsaat kingusinnerusukkut takusinnaalerumaarpagut. Suliniullu siunissamut qaamanerusumut aqqutissiuussisut ilagaat ilaqutariinngorlaanut ikorfartuiffik ivaaq. Kommuneqarfik Sermersuumi ilaqutariinnut meerartalinnut najugaqarfiutigaluni katsorsaaviusoq. Najugaqartoq Angerla Christensen aamma ilaqutariinnut siunnersorti Haldora Fleischer naapippagut. Ilaqutariinngorlaanut ikorfartuivik ivaaq ilaqutariinnut meerartalinnut qulingiluanut inissiaqarfiulluni najugaqarfiuvoq. Tassa manna igasarfik taava sinittarfeqarpugut marluk. Taakku ilagaat Angerla Christensen aapparisaa Angutimmarik ernerilu marluk. Aaqanna angajulliup sinittarfia. Ikiaroornartoq atugarinikuuarput aapparilu marluulluta. Taava massakkut tamakku atugariunnaarnikuuagut. Siumut aallariaatiginikuuarput tamakkua atuipilunneri unitsillugit. Angajoqqaat ivaami najugaqartut oqaloqatigineqartarput siunnersorneqartarlutik katsorsaanerilli aamma ingerlanneqartarput. Kontaktpersoneqartarpugut. Tassani uanga Haldora kontaktpersonerivara. Taava oqaloqatigiittarpugut sumut inuuneq killinnersoq, sumut qanoruna ingerlariaqqinniartugut. Bamsilu. Massakkumullu Angerla alloriangaatsiarnikuuvoq. Imminut tatigineq, meeqqat perorsarlugit iluamik. Inissiap qulinnguani siunnersortaa Haldora suliffeqarpoq. Aaqanna allaffigut suleqatigeeqqeqqinnaartarpagut ilaqutariit ukua, sunaana atorfissaqartikkaat, ilaqutariittut inississagunik. Aammalu sunaana atorfissaqartikkaat, suna nalorninarpa meeraqarnermi, aammalu ilaqutariimmi sunaana nalorninartoq. Ilaqutariinnut aqqutissiuussisut tassa siunnersortit saniatigut tarnip pissusaanik immikkut ilisimasalimmik ivaami atorfeqartoqarpoq. Ukua tassa taakkuupput sioqqanik katsorsaavigisartakkagut. Sioqqanut ilioraalluni oqaasertalersuilluni katsorsaasoqartarpoq. Ivaap qulaani ilaqutariinnut aqqutissiuussisut allaffeqarput, sianerluni ornigullunilu saaffiginnittoqarsinnaalluni. Kitilu. Ineqarfiit qulinngiluaasut hashimik imigassamillu atuiffioqqusaanngillat. Ineqartullu ukiut marluk sivisutigisumik najugaqarsinnaasarput. Angerla siunissamut isumalluarpoq. Neriuppunga siuariarujussuarsimassallunga, inuuneq atuisuunngitsutut inuuneqassallunga, nammineerlunga qanoq ilinniartunngornissara kissaatigaara. Uranitaranngilluinnartumik aatsitassarsiortoqarsinnaanera naalakkersuinikkut atorunnaarsinneqarnikuugaluartoq Inatsisartut upernaamut ataatsimiinnissaanni pineqartoq pillugu innuttaasut 2017-imi taasitinneqarnissaat piviusunngortarsinnaavoq. Partiit pingasut, tassalu Atassut, Partii Naleraq, Inuit Ataqatigiit kiisalu maannakkut attaviitsitut inissisimasoq Naaja Nathanielsen Inatsisartuni maannakkut amerlanerussuteqarput innuttaasut taasitinneqarnissaat pillugu aalajangiisoqassappat. Københavnip Universitetiani Eskimologi 2017-imiit ammaqqinneqartussanngorpoq. Ukiup aallartinnerani Københavnip Universitetianiit nalunaarutigineqaraluarpoq aappaagumiit Eskimologiimi ilinniartoqartarunnaassasoq. Taamatullu aalajangerneq tupaallaatigineqarluni sakkortuumik uparuartorneqareersorlu Eskimologi 2017-imiit ingerlanneqaqqissinnaalissasoq nalunaarutigineqarpoq. Taavalu sapaatip akunnerata naanerani pisut annertuut ilaannut. Edvard Samuelsen Uummannap eqqaani saattunersoq tassaalerpoq qimussersartuni sukkanerpaasoq. Uummannami arfininngormat Avannaata Qimussersuaqarmat aaqqissuussaq iluatsilluarpoq. Qimmimmi nappaataat siumorneqanngilaq. Otte, syv, seks! Arfininngormat Uummannaq silagissuugaa Avannaata Qimussersuanut peqataasut aallaannaqaat. Aallarnerallu ajoriinnagassaanngilaq. Aallartitsisuni qiterlerninngaanniit uagut sumiffitsinninngaanniit tamarmik aallarluartutut isikkoqarput, kisianni tungalliit ungasipput. Aamma aallarmata qimmeq ataasinni takuara, taamaallaat peerneqarsimakkuli mattarsuaq. Aallarluarput. Avannaata Qimussersuami qimusserpassuarnik peqataaffigineqartarpoq. Aallartilluarnissarlu pisariaqarpoq. Tassa Avannaata Qimussersuani qimussut 33 aallarnerat iluatsippoq, taanna unammilligassapput. Annerpaartaasarpaat. Taava tassa taanna iluatsikkaanni sinnera iluatsittarpoq. Tullinnguupporlu kilometerit 40 sikumi ingerlaarnissaat atagulu kikkut siulliugallarnersut takulaariartigu. Massakkut Ivarti siulliugallarpoq, taava nummer 2 Vilia, nummer 3 qanormaa, Tuuma. Qimmit nappaataat qimussersuaqarnissaata tungaanut pititsisimaqaaq. Qeqertami Ilulissanilu qimmit nappaataat atugaalermat qimussit taakkunaneersut peqataaqqusaajunnaarput. Piareersaatit aaqqissuinerlu tassa pisussamisut ingerlapput, aamma qimminik napparsimasartoqanngilaq, taanna nuannaarutigaarput. Unamminerlu uterfigilaariartigu. Nalunaaquttap akunnera ataaseq affarlu qaangiutilaaginnartut qimusseq tikisartortoq siulleq nuinnaqaaq. Edvard Samuelsen saattuneersup 1 time 39 minutsi 53 sekundillu atorlugit ingerlaarsimalluni qiiaamminaannartumik tikikkiartorpoq. Nuannannersuaqarporlu. Avannaata Qimussersuani nummer 2-uvoq William Jensen Saqqameersoq, nummer 3-nngorpoq Thomas Thyssen Saattuneersoq. Arnartatuaallu Rita Inussuttoq nummer 8-nngortoq. Avannaata Qimussersuarani tassa meeqqat unammineranni aamma Saattuneersoq Erini Løvstrøm ajugaavoq. Avannaata Qimussersua Aasianni aappaagu aaqqissuunneqassaaq. Taamaluttaaq Avannaata Qimussersuaqarnerani peqataasut maanngaanniit pilluaqquagut. Aningaasaatilippassuit naalakkersuinikkut siuttut akileraarnikinneruniarlutik aningaasaatitik peqquserluttuliornikkut nunani allani inissittarsimagaat paasineqarpoq. Aningaasanik Panamami toqqorsisarsimasut suliffeqarfiit, aningaaseriviit, inuinnaallu aqqi tusagassiorfippassuarnit avammut saqqummiunneqarput. Aningaasanik toqqorsinikkut akileraarnikinnerusarsimapput pappilissat takussutissat isertortut katillugit 11,5 millionit tusagassiorfinniit pissarsiarineqarsimapput. Pappilissani erserpoq naalakkersuinikkut maanna siuttut siuttuusimasullu 70-it sinnerlugit akileraarnikinneruniarlutik aningaasaatitik peqquserluttuliornikkut nunani allani inissittarsimagaat. There's a huge industry here that we're looking at. Suliffissuaqarfippassuit matumani pineqarput. Paasisatsinilu pingaarneq unaagunarpoq. Suliffissuit qanoq angitigineri aningaasallu qassit kaaviiaartinneqartarnersut. Qimaasunik Grækenlandimiit Tyrkiamut utertitsineq ullumi aallartippoq. Ikaartaatit pingasut qimaasunik 200-nik ilaasullit Grækenlandimi qeqertaniit Lesbosimiit aamma Chiosimiit Tyrkiap tungaanut aallarput. Nunamut qimaasutut isernissamik qinnuteqartut itigartinneqarsimasut Grækenlandimiit Tyrkiamut utertinneqartarnissaat qaammat kingulleq EU Tyrkiallu akornanni isumaqatigiissutigineqarpoq. Syriamiut qimaasoq ataaseq utertinneqaraangat qimaasoq alla Tyrkiami qimaasunut ineqarfimmiit EU-mit tiguneqassaaq. Tyrkiamut isumaqatigiissut imap akullersuup ikaarnissaanut qimaasunik anusinngortitsissasoq EU-p neriuutigaa. Irakimi ullumi sakkutooqarfik Bagdadimiittoq imminut pilliutigaluni qaartartumeerisumik saassunneqarpoq. Saassussisoq biilit qaartartunik ulikkaartut sakkutooqarfimmi qaartimmagit sakkutuut arfinillit ajunaarput 13-illu ikiligaallutik. Irakimi Syriamilu Islamisk Stat sumiiffinni arlalinni sapersinneqareersullu saassussineq pivoq. Saassussineq Irakimi pisortanut akiniaanertut taaneqarsinnaavoq. Taava nunatsinnut eqqissisimanerungaartumik uteriarutta, tassa nunatsinni najugaqartuusugut 57.000-ingajaavugut. Nunaqqateqarpugulli nunanit allaneersunit. Taakkuli sulerisarpat nunarput uagutsitulli nuannarilersinnaanerpaat? Uani illumi Thailandimeersoq Ulai Inthavong Christensen namminersortutut ingerlatsivoq. Hvis du ramte cremen lige nu, så må du ramme, ja. Ulai ukiuni kingullerni 22-ni nunatsinni Danmarkimilu najugaqartarpoq nunatsinnili. Jeg føler mig hjemme her i Grønland, så ja, fordi jeg har været her i mange år, ikke også? Kalaallit Nunaanni ukiorpassuarni najugaqarnikuunera peqqutaalluni maani angerlarsimasutut misigaanga. Ulai meeraanerminiilli tagiartuisarpoq. Ilaqutaami Thailandimi tagiartuisarfeqarput. Taamaasillunilu tagiartuisartutut Thailandimi Danmarkimilu ilinniarsimalluni. Nuummilu ukioq kingulleq januaarimi tagiartuisarfittaarpoq. Ingerlatanilu pimooruteqaa. Hvor man arbejder, som det skal stå som 8 til 8. Nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit unnukkut arfineq-pingasut tungaanut nalinginnaasumik sulisarpunga. Ilaannilu ullaakkut arfinermiit unnukkut aqqarngup tungaanut sulisinnaasarlunga. Så må du vende om på siden, ikke også? Thailandimiunini pillugu nuanninngitsumik pineqartarnersoq aperiganni. Føler nogen, der kan ikke lide mig. Det har jeg ikke, den følelse. Ajorineqartutut misigisimasanngilanga, taamaammat nunami maani imaluunniit Nuummi tikilluaqqusaasutut misigaanga. Ulai Nuummi qatannguteqarpoq, ilaqutaali aamma allat ikinngillat. Jeg har familien her, som bor i Nuuk. Vi har været her fra 94. Nuummi ilaqutaqarpunga, 1994-imiillimi maaniilerpugut. Ilaquttatta ilai uternikuupput, kisianni maaniinnerput nuannaringaaratsigu ilaquttagut Thailandimi tikeraarnikuupput. Taamaammat ilaquttatsinni maaniittut 20 missaanniipput. I vores familien, ja. Nuna inunngorfigisani ornikkaangamiut nunatsinnut angerlarsertutut misigisarpoq. Jeg føler, når jeg kom til Thailand til lige nu, ikke? Thailandimiikkaangama takornariartutut misigisarpunga. Thailandimiikkaangamalu oqartarpunga angerlassallunga. Taava eqqarsaatigisarpara Kalaallit Nunaannut angerlassallunga. Aamma Kalaallit Nunaat qimaqqalaarsimagaangakku angerlarsertaqaanga. Thailandimi aamma uannut kiappallaalernikuuvoq. Altså varme. Vi er færdige, så, men tak for i dag. Ja. Angerlarsimaffitsinnut nunatsinnut silamut ilimasaarut isumaa naapertorlugu qilanaarnartoqarsinnaasoq tassuuna pisarneq malillugu saqqummiunneqassaaq. Aqagu tutsiuteqqikkumaarpugut, unnussiorluassamaarniarisilu.